Oke, strike sobat. Besar. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat. Apa kabar, sobat semua? Mudah-mudahan kalian sehat, saya sehat, amin. Hari ini kita coba mancing lagi, sobat. Kita mancing dasaran, target kita ikan baung. Ini kondisi air cukup bagus, habis hujan juga. Kita gunakan umpan cacing. Mudah-mudahan hari ini strike-nya bagus ya, sobat ya. Oke, saksikan videonya, ikuti petualangan saya. Lanjut. Ikan patung, sobat. Ikan patung. Oke, strike baung, sobat. Mantap. Baung. Datang, Mbak. Udah. Potongnya lumayan. Oke, dapat baung, sobat. Ikan baung. Oke, strike, sobat. Besar. Ikan baung besar, sobat. Ini ya, ikan baung, sobat. Besar ikan baungnya. Nah, ini dia, sobat. Hemibagrus nemurus, ikan baung. Ikan ini banyak dijumpai di Kalimantan, Sumatera, dan seluruh perairan Indonesia kayaknya ya. Sip, mantap, lanjut. Wah, strike, sobat. Ikan baung.
ikan baung lagi, mantap. Hasil yang lumayan sobat, mantap. Oke sobat, kita lihat hasil trip hari ini ya. Nah ini dia, alhamdulillah dapat ikan baung, ikan patung, dapat banyak sobat untuk hari ini. Ikuti terus video saya, dan dulu video kali ini. See you.